Ini lur, semalam hujan deras, pol disertai dengan petir ya. Kita langsung kasih kalsium ya, jangan nunggu lama-lama, langsung kasih kalsium. Dipupuri sih, nanti biar pertumbuhannya tetap stabil ya, karena nanti kalau daunnya sudah keriting ya nanti malah repot loh, kita susah ya. Jadi kita jaga saja kondisinya ya, ya. Ini daun tuanya habis rontok semua, ini kan ganti daun muda ya. Ini kalsiumnya ya, mantap ya, jos.